Ibadana ta' maso' bhunten è ka'dinto. Mèlana ka'dinto kodhu èniyati, ajunan adhâ'âr. Ngènom aèng ka'dinto, ngènom aèng saos. Yâ, polana abdhina mon ta' los-alos ka'dinto ma'lè lekkas anu ka'dinto nèka. Èngghi. Ngènom aèng abdhina sareng ajunan, ngènom saos ka'dinto. Ta' osa aniyat, kok bârâmma, ta' osa tanya'aghi apa, Ma'. Ka'dinto pagghun ngènom. Nah, mon ta' èniyati, ta' èpahadir niyat, ka'dinto èngghi pèra' ghun ollè seggher, ollè ta' dehidrasi panjhennengngan, èngghi sehat bân samacemma. Tapè ibadana ka Allah ta' maso' bhunten ka'dinto. Sadhâjâna. Mèlana penting abdhina sareng ajunan wa ihdharun niyat, mahadir niyat. Mahadir niyat. Bânnè pèra' ghun ibadah mahdho mono sè kodhu niyati ka'dinto. Sadhâjâna kodhu èniyati. Fi jami'il amal, sadhâjâna kalakowan. Wal aqwal, bân bu-dhâbu. Adhâdhâbu. Orèng itu kan, engko' ngoca' apa? Apa tojjhuwânna niyat? Itu kodhu ka'dinto abdhina sareng ajunan. Palèng bhunten oca' abdhina sareng ajunan ka'dinto bhendher teppa' sesuai kalabân niyat abdhina. Mon ngoca' ka'dinto niyat nyèngghungnga orèng, maskè teppa', ka'dinto teppa' sè nga'lè. Pateppa' ra asaro. Ka'dinto niyat, bânnè niyat ibadah, bânnè niyat mala'na bhunten. Kèng nyèngghungnga orèng. Mangala todusâ. Pateppa' mon asaro, sabâ' è attas sabujel. Kalambhina ngangghuy sè lengngen lanjhâng, Cong. Pateppa'. Kèto pèra' ghun matodusâ niyaddhâ. Lha, kan tergantung niyat. Dhâdhâbuwân asarong pateppa', kèto kan teppa', kan? Bhender kan dhâbu ka'dinto. Dhâbu kèto teppa' sè nga'lè. Asarong pateppa', Cong. Sabâ' è attas sabujel ma'lè notobhi aurat. Kalambhina ngangghuy sè lengngen lanjhâng, pasang kancèngan. Kèto dhâbu teppa' sè nga'lè. Secara akhlak, secara tèngka, tata krama, teppa'. Tapè mon niyat è atèna, ka'dinto niyat matodusâ orèng ka'dinto kan èlang ampon ka'dinto. Dhâdhâbuwân sè teppa' sè ghellâ' kèto èlang, èlang, èlang. Ta' maso' ka ibadah sama sakalè. Saka'dinto jhughân sadhâjâna. Fil aqwal dhâdhâbuwân. Wal ahwal bân partèngkan. Partèngkan bân abi saos. Baik tèngka abdhina. Neng è perilaku abdhina. Sareng padâ para ajunan. Sadhâjâna ka'dinto. Kodhu bâdâ niyaddhâ. Kodhu bâdâ tojjhuwânna. Ka'dinto. Al-barizati wal khafiyah. Baik kalakowan, aqwal, ahwal, al-barizah, sè paddhâng, sè tampa', wal khafiyah, otabâ sè samar. Dhâddhi kodhu bâdâ niyat ka'dinto sadhâjâ. Bâdâ'â ca' Ustaz anu, ponapa? Bâdâ'â Ustaz, oca' sè samar. Mungkin bâdâ ponapa? Karettegghâ atè. Karettegghâ atè. Ajunan adhikkèr tanpa sowara kan bisa, ka'dinto. Bisa, ka'dinto. Adhikkèr tanpa sowara. Akarettek atè engko'. Nah, itu kan bâdâ. Itu tamaso', nah, mon malaèkat mungkin ta' bisa mètong. Tapè Allah sè bisa mètong, ka'dinto. Ka'dinto sadhâjâna kodhu èpaikhlas dengan cara ponapa? Ihdharun niyat, mahadir niyat. Dhâna abdhina sareng ajunan bi' ulama èajhâri asolat, apowasa, awudu, èpategghes niyaddhâ. Ènto mon atanya dalilla hadis, è dimma hadis nawaitul wudu'a? Èngghi sobung kalimat nawaitul wudu'a. Tapè manabi nyarè dhâsar sè bisa ngollèyaghi nawaitul wudu'a, usolli fardhu dhuhri, ka'dinto bâdâ. Innamal a'malu binniyat. Ka'dinto. Ampon. Jadi, ka'dinto hak sè pertama. Neng kitab Riyadhus Shalihin. Sè pertama, mengutip dhâbuna Allah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Wallahu ta'ala a'lam, "Wa ma umiru," bân ta' èpakon dhibi'na kabbhi dhâbuna Allah, ai alladzina amanu, "illa liya'budullah," kecuali kaangghuy nyembhâ dâ' ka Allah, mukhlishina, akhlasa yukhlisu, ikhlas bi kasril hamzah. Napa artèna ikhlas ka'dinto? At-taghazzi amma dunallah. èngghi panèka mamurni dâ' ka Ghustè Allah bân majhâu masalamet dâri salaènna Allah. Itu mukhlis nyamana. Hunafa'a, hunafa hanifan kalabân condhung. Wa yuqimus sholata, bân ajhennengngaghi dâ' ka sholat, wa yu'tuz zakata, bân majâr aparèng, ata yu'ti, bân majâr zakat. Wa dzalika dinul qayyimah, bân ka'dinto mènangka dinul qayyimah, aghâma sè qayyim, jhejjher. Qayyim, jhejjhek. Jhejjher, jhejjhek. Ampon. Sè pertama, neng ayat ka'dinto Allah ka'dinto memerintahkan abdhina sareng ajunan kaangghuy ajâgâ tello'. Itu Islam yang sebenarnya. Ponapa sè pertama? Ya'budullah mukhlisina. Nyembâ dâ' ka Allah. Jadi pertama, nyembâ ka Allah èpateppa'. Mukhlisina, artinya èpamurni ikhlas ka Allah, ya. Nyembâna murni ka Allah. Nyembâna ka Allah murni. Artinya apa-apa? Tauhid yang murni dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân akidah sè bhender. Tauhid dâ' ka Allah, masèttong Allah. Tadâ' salaènna Allah sè bisa, ponapa nyamana, èghâbây Pangèran, sobung ka'dinto. Namong Allah kadhibi'ân, jhâ' sampè' ghâbây syarik, jhâ' sampè' ghâbâyyaghi napa polè ana'. Allah, Allah èghâbâyyaghi embu'. Dhâddhi Tuhan embu'. Allah èghâbâyyaghi, pas èghâbâyyaghi ana', dhâddhi Tuhan ana'. Dhâddhi Allah akompoy, iyâ, dhâggi'ân, Mas. Lah, ka'dinto pamurni ka Allah dalam bertauhid. Abdhina yakin seyakin-yakinnya, iman parcajâ, jhâ' namong Allah ka'dinto Pangèran. Ka'dinto murnina tauhid. Namong Allah Pangèran. Namong Allah ka'dinto sè ngator sadhâjâna. Allah sè nyipta, Allah jhughân sè ngancoraghi sadhâjâna. Bânnè pasèra sè ngator. Ka'dinto sè murni ka'dinto. Sè koca' bertauhid ka'dinto. Allah sè èsembâ, Allah sè nyipta, Allah sè ngator sadhâjâna. Sè ngator. Jhughân Allah sè ngarosak. Dhâddhi abdhina sareng ajunan bisa tapangghi mangkèn ka'dinto, bânnè kèng polana onjhângan NU, ya. Ka'dinto wasilah, ya. Aslina Allah sè ngator mata pangghiyâ, mata temmowa abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Ka'dinto sè padâ. Sapanèka jhughân, manabi man-nyaman kadhi ka'dinto ghâmpang kan, kan, iki? Ghâmpang, oh, Allah sè ngator èngghi. Bilâ ècapo' musibah sakonè'. Nah, ka'dinto sè kodhu èjâgâ. Allah sè nyipta, Allah sè ngator, Allah sè ngarosak. Ampon, ka'dinto. Bilâ ècapo' ta' nyaman sakonè', napa pas buru ka Allah ka'dinto? Malarat ka'dinto sè kodhu ajhâr, kodhu latè abâ' ka'dinto. Abâ' andi' cita-cita, mon arèya engko' bâriyâ sèttong, duwâ', tello', empa', konsep plan perencanaanna bhâghus, ternyata pas gagal. Napa buru ka Allah kadâ' panjhennengngan? Jhâ' rèng-kèng rowa, jhâ' rèng-kèng rowa, jhâ' rèng-kèng, pas jhâ', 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 kaè. Mon ghi' ka'dinto sè bâdâ è atè, berarti ghi' korang ngattas panjhennengngan. Korang ngattas. Oh, Allah sè ngator kakabbhiyânna rèya. Saèngghâna sè rowa, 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 rowa. Ka'dinto. Karena orèng manabi tauhid teppa' ka Allah, tauhid ka Allah, makhluk itu bânnè tadâ' artèna. Makhluk ka'dinto ta' èghâbây utama, bhunten. Asbab pèra'. Asbab. Contoh, orèng manabi ampon bertauhid yang benar, bertawakal ka Allah, as-siqah billah, can sè ghellâ', Allah sè nyipta, Allah sè ngator, Allah sè ngarosak. Bilâ Allah aparèng ujian ka abdhina sareng ajunan, sè paddhâng pasèra. Contoh, contoh. Ka'dinto bhidhâna orèng bertauhid sè bhendher bân sè ta' bhendher. Manabi orèng bertauhid yang benar ka'dinto ka Allah, contohnya, abdhina neng-enneng, neng-enneng sareng ajunan. Neng-enneng asli, asli neng-enneng. Bâ' èla salaè moso tatangghâ. Èla salaè, èla salaè moso orèng ka'dinto. Jhâ' la neng-enneng ka'dinto. Ngèrèng. Asli, asli ka'dinto ampon. Abdhina sareng padâ para ajunan. Asli, ta' rèken, ta' akatèngkan, ampon. Ghi' ta' la nyala, ta' apangrasa. La pon normal ka'dinto. Bâdâ orèng la nyala ka'dinto abit. Ngèrèng. Sè dâteng kadâ', conto bâdâ orèng akanca pon bhâghus, ternyata la nyala ka abdhina. Nepo. Nepo, nepo, abdhina sareng ajunan. Kasar. Ponapa yang terjadi ka'dinto? Otabâ. Otabâ. Akanca panjhennengngan pas èfitnah moso kancana. Jhâ' panjhennengngan cè' bhâghussa. Conto misalnya ka, dhân kaulâ sareng Pak Kaè sareng Haji Salim misalnya pon. Mon la biyasa, abdhina pas èfitnah. Aduh, èfitnah asli èfitnah kan. Ajunan sareng abdhina la nyala, bhunten. Ponapa yang terjadi, kan? Manabi orèng tauhid ka Allah teppa', ya Allah. Allah kadâ' sè padâ. Allah nguji sèngko' lèbât rèya. Lèbât kanca, lèbât bhâreng. Sè padâ Allah kadâ'. Allah nguji sèngko' lèbât rèya. Tapè orèng manabi tauhidnya ta' kaghellâ' ka'dinto, ghi' nyandher ka makhluk, maka sè padâ ponapa? Ketika ma' buruwân, adâ' iyâ ka sèngko', ro bâdâ apa, ro? Sè padâ ka'dinto, kan? Ngèrèng, ngèrèng. Ka'dinto kenyataannya, ka'dinto. Aghi abdhina, lho. Cangkolang, abdhina namong mator, ka'dinto padâ sè nga'. Mon pahaman nyaman, ma' èla salaè. Ah, ma' buruwân, bâriyâ. Apa tang sala, yâ? Apa? Bânnè Allah kadâ' sè bahas neng atè ka'dinto. Lah, ka'dinto bertauhid yang benar ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto abdhina sareng ajunan mengamalkan ketika itu kodhu saèstona. Ampon, ngèrèng, ngèrèng. Riwayat yang sèttong riwayat Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto. Wa fi riwayat Imam Abu Hanifah. Èonjhâng bi' ana' dhâ-ngodâ. Èla salaè, èla salaè, èla salaè. Èla salaè. Èonjhâng ka compo'na, ana' dhâ-ngodâ dhâ-, asa geng-geng. Èonjhâng ka compo'na. "Syekh, ajunan dhâggi' kor sèttong, èso' naronggu ka compo' abdhina. Bâdâ acara." Mangkat Syekh. Ternyata adâ' bâkal sobung ponapa? Sobung ponapa ka'dinto? Dâpa' ka compo'na, sobung ponapa? Burung, Syekh. Saporana, Syekh. Molè, molè, ma. Kalagghuwânna, èonjhâng polè, ta' langkong, Syekh. Yâ, Syekh, nyo'ona hadirra ajunan lagghu'. Manabi lagghu'na bânnè marè dhuhur, tapè ba'da maghrib, Syekh. Ca-kanca sareng ka'dinto bâdâ kompolan. Mangkat marè maghrib, yâ, Syekh. Sobung ponapa? Sobung, sobung, sobung. Jhât nyèr. Sè nomer tello'. Marè kan ta' duka, bhunten. Sè nomer tello' èonjhâng polè. Syekh, lagghu' ka'dinto bânnè marè maghrib. Nyo'ona ba'da isya saos. Insyaallah, mon ba'da isya sukses lagghu'na ka'dinto. Pokokna sip na, Syekh. Marè isya mangkat, Syekh. Bâ' korè. Tello kalè co-koco. Ngèrèng, mon abdhina sareng ajunan. Arè ma' la. Antang ta' nyaman ka sèngko'. Apa bân karep, Cong? Lah, itu. Lagi kan? Tapi kenapa yang terjadi pada Syekh, Syekh Asiko Billah, sè kuat tauhid ka Allah? Bâ' ka'dinto bhunten, ta' iyâ anu torot. Malah ta' kala dhâ-ngodâ tengah itu, Syekh, cabis kasih, Syekh. Tengku kaulâ nyo'on pangaporana apa? Apa, Cong? Ajunan ma' ta' pegghel makè co-koco bi' abdhina. Bo, jhâ' sè padâ ka sèngko' bânnè bâ'na, Cong. Allah. Allah ngonjhâng sèngko' kaangghuy hadir ka romana bâ'na. Karena apa? Setiap onjhângnga orèng rèya, hokomma wajib èentarè, Cong. Sèngko' apa artèna bâ'na ka sèngko', Cong? Lah, kan pas ka'dinto Allah. Sè padâ Allah. Allah kadâ' ka'dinto. Èngghi samè sareng sè ghellâ'. Orèng akanca pon bhâghus, khianat, Mas. Otabâ abâ' ka abdhina kadhi sè ghellâ', abdhina teppa' ta' la nyala, èla salaè kadâ' ka'dinto. Lah, kadhi napa anu abâ' ka'dinto? Napa ka Allah kadâ', napa abhâsa kadâ' ka'dinto? Nah, ka'dinto. Sè èmaksod kalabân at-tauhid lillah, as-siqah billah. Sè mateppa' tauhid ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin para rabu, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Sè partama èngghi ka'dinto. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Abdhina sareng ajunan ta' èpakon dâri Allah kecuali nyembhâ ka Allah pateppa'. Mukhlishina. Mukhlis itu murni. Murni la tadâ'. Bârâmma rèng holu, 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 anisa. La ta' mèkkèr bârâ apa hasèlla, dhâggi' bârâmma ca'na orèng. Adâ' ka'dinto, la pas duk-serundudan rèng ghâllu ka'dinto. La ka'dinto abdhina ka Allah, sè ka'dinto jhughân. Mukhlis murni. Kalabân akidah sè teppa', jhâ' ngangghuy akidah sè ta' bhendher. Murni mon ta' bhendher akidana, kalèro jhughân. Ghun abâ'na parasa bhendher, orèng èpèra'-pèra'aghi. Dhâggi' sè ka'dinto mon ta' bhendher akidana. Ampon, mukhlishina lahuddin. Kemudian, hunafa wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata. Neng ayat ka'dinto Allah nyebbhuttaghi inti saripatina aghâma. Wa dzalika dinul qayyimah. Jârèya rè, arèya rè, dinul qayyimah. Aghâma sè teppa' nganti sè jhejjhek. Mafhumnya ghi, ini artèna Qur'an ghi. Mafhumnya. Arèya rè, sè teppa' aghâma rèya, tegghu' sè tello'. Apa? Pateppa' tauhid. Nomor dua, wa yuqimus sholata. Ajhennengngaghi sholat. Apa napa mè' sholat? Karena sholat mènangka panyembhâna abâ' dâ' ka Allah. Panyembhâna abâ', abâ' atauhid teppa' ka Allah. Apa buktèna jhâ' bâ'na rè atauhid ka Allah? Panyembhâna abâ' melalui sholat. Saèngghâna sholat ènto sèttong-sèttongnga ibadah sè spesial ka'dinto. Spesial. Mon teppa' bhâjângnga, teppa' tèngkana. Nah, sakalè itu kan, mon teppa' bhâjângnga, teppa' tèngkana. Dhâddhi mon ghi' bâdâ nyalèyodhâ atè, nyalèyodhâ tèngka, berarti bhâjâng abdhina ghi' korang teppa', korang teppa'. Ka'dinto. Mon teppa' bhâjângnga, teppa'. Saèngghâ nèng ghâbây barometer, ampon. Mon kaulâ ghi' mondhuk è ra-tora'an. Orèng mon abhâjâng roso-griso. Mon la pèt-mèpèt luhur, para' asar, buru, wah. Biyasana rèsa arèna sè nèka kèya. Rèsa arèna ka'dinto kok, rèken kalakowan rèsa arèna so-griso kèya. Mon orèng bâdâ ka'dinto para' luhur la mangkat, jhek-jhek la wudu, mangkat ka masjid, nang-tennang. Biyasana rè bân arè orèng sè ka'dinto kèya nang-tennang. Ngadhebbhi kabâdâ'ân apa nang-tennang ka'dinto biyasa. Jhâ' solat ka'dinto mènangka penyetabil dohir batin. Bhâdhân ka'dinto èpastabil, èpastandar. Jhâ' sakènga risetan abâ' ka'dinto, solat bisa mastandar sadhâjâna. Baik dohir atau batin. Ka'dinto solat. Sè pertama. Dhâddhi, akidah pateppa', tauhid pateppa', nomor dua, bhâjâng ka'dinto. Nomor tello', wa yu'tuz zakata. Aparèng zakat. Tello' ka'dinto. Bo, sè nomor empa', nomor lèma', Ustaz. Anggep tauhid itu syahadat, ampon asyhadu an la ilaha illallah. Solat, zakat, haji bân puasa. Dâ' ka'dinto mènangka penguat sadhâjâna. Sè pokok dzalika dinul qayyimah ka'dinto tello'. Orèng manabi, ka'dinto, orèng manabi ta' mampu, ta' apowasa, kan ta' ponapa, kan? Ta' ponapa, bhunten. Ajunan seppo, mon. Kaulâ ta' mon aroko' kowat. Kèng mon soro apowasa kèng ta' kowat, ongghu emma'. Bâtana, bhunten ta' ponapa, èsto-èsto ongghu. Mbok bhunten èsto. Ta' ponapa ka'dinto, karena tamaso' udzur. Udzur. Ghântè. Iyâ, bânnè kèng anu ka'dinto, bhunten. Ghâjâ, ghâjâ ka'dinto. Salah. Bâh, ongghuwân kan? Haji napa molè? Napa molè mangkèn ajunan. Omor 40 ghi' pura daftar. Tambah 30 ghi, kenapa? 80 taon buru mangkat lagi, mon mangkat. Ka'dinto. Dhâddhi, duwâ' tello' ka'dinto. Syahadat anggep tauhid pateppa', bhâjâng pateppa', nomor dua, nomor tello', zakat. Apa napa ma' zakat ka'dinto? Ka'dinto para rabu, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Zakat ka'dinto mènangka sala sèttong jhâ' sakènga orèng, napa, mau menghadap Allah, ngabbhârâ ka Allah. Ka'dinto ngabbhârâ ka Allah. Bhâdhân ka'dinto mènangka tauhid. Ka'dinto ghi. Jhâ' sakèng orèng ngabbhârâ ka Allah, mano', mano', mano'. Jhâ' sakèng orèng ngabbhârâ ka Allah, bhâdhân ka'dinto mènangka tauhid. Tauhid bhâdhân ka'dinto. Lèmbâng sè kanan solat, lèmbâng sè kacèr zakat. Dhâddhi ngabbhâr sèpa'. Mon korang sèttong, maskè dâpa'a malarat. Lèmbâng kipaè sèttong. Ta' dâpa', bhunten. Malarat sè dâpa'. Ta' ngabbhâr, ya. Apa-napa, èngghi ta' bisa, bhunten. Aponapa ma' zakat? Lah, ka'dinto aghâma sè teppa'. Orèng soradhâ teppa', zakat ka'dinto mènangka hubungan abdhina sareng ajunan dâ' ka orèng laèn. Artèna saka'dinto, mon orèng bhâjângnga teppa' bân orèng laèn bhâghus, insyaallah soleh ampon. Dâ-tandhâna Islam sè teppa', orèng Islam sè teppa', ibâdâna jhekjhek bân tatangghâ bân orèng laèn ka'dinto nyaman akor. Tandhâna ka'dinto. Karena zakat itu, ampon ngèrèng. Sadhâjâna orèng zakat malah èghâbây orèng manabi napa, batal. Alako pelanggaran umroh haji. Umroh haji. Maka okomanna ka'dinto kenapa? Bersedekah ke orang lain. Berbaik kepada orang lain. Orèng misalèpon ta' apowasa, okomanna napa? Fidyana. Majâr mud. Kan gitu kan? Majâr fidyah. Saarè sampon, saarè terros kan itu. Jadi berbaik, berbaik, berbuat baik kepada orang lain. Jadi ka'dinto Rasulullah ajhârna sè teppa'. Kenapa? Aghâma ka'dinto akidah pasèpa', solat mènangka sala sèttong daripada dhâsar sè sisi pertama, sisi kedua bhâghus ka orèng laèn. Wa yu'tunaz zakah. Ka'dinto aghâma sè teppa'. Mènangka abdhina sareng ajunan, kor la bhâghus ka orèng. Ibâdâ sè lèma bâkto pon normal, insyaallah abdhina sareng ajunan ka'dinto tamaso' kabulâna Allah sè soleh. Amin, insyaallah. Amin. Hadirin para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, mèlè èdhâbuwâghi, èdhâbuwâghi ka'dinto. Ciri-cirina orèng sè soleh ka'dinto. Kenapa? Ngèrèng. Ciri-cirina orèng soleh ka'dinto èngghi panèka lebur nolong orèng laèn. Lebur nolong, abhânto orèng laèn. Ciri-cirina ka'dinto abhânto orèng laèn. Bânnè abâ' dhibi'na kadhâ' laèn. Abhânto orèng laèn. Ka'dinto yang dibangun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi'. Abdhina sareng ajunan ngaghâri Rasulullah itu bânnè orèng, èngghi bânnè orèng miskin Rasulullah. Bânnè orèng kaya, bân sahabat Kanjeng Nabi bânnè orèng kaya sadhâjâ, bhunten. Sè kaya bâdâ. Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, bâdâ. Bâdâ sè kaya. Kèng bânnya'an sè ta' andi'. Bânnya'an sè sederhana. Aponapa Rasulullah ma' bisa membangun kota Madinah, bisa majâgâ bahkan aghâbây tentara, aghâbây pasukan luar biasa Kanjeng Nabi ka'dinto? Polana Rasulullah ka'dinto kenapa? Membangun akidah serta pemikiranna, mindset, mangkèn, kenapa? Pahamma sahabat ka'dinto ta' endâ' menjadi beban orèng laèn. Ta' endâ' ka sahabat. Mon carèng mangkèn, rajâ atè. Mon carèng Madhurâ rajâ, maskè ta' andi', rajâ atè. Lha, ka'dinto yang dibangun Rasulullah. Sahabat Kanjeng Nabi ka'dinto rajâ atè kabbhi. Maskè ta' andi', ta' mènta bhunten. Abu Hurairah dalam satu ketika lapar, lapar, lapar. Jârèng Abu Hurairah ka'dinto ta' andi' keluarga, èngghi ta' alako. Adhâ'âr, pèra' ghun ollè mon èparèng orèng adhâ'âr, ta' èparèng èmpon. Ka'dinto Abu Hurairah. Bân 70, bâ' ghellâ' 70, bâ' ghellâ' 90, 70 orèng sè dhâddhi santrèna Kanjeng Nabi neng Madinah, neng Ahli Suffah ka'dinto. Abu Hurairah lapar, lapar. Katemmo sareng Sayyidina Abu Bakar. Mator, "Ya Abu Bakar, kèng dhudhu kèng sèttona, kèng dhudhu ta' lapar." Atanya hokom. Abu Bakar, "Kenapa hokom mongghu Rasulullah itu?" Ya Abu Bakar jawab. Oh, jawab. Marè, olas, marè ampon. Entar ka Sayyidina Umar. Padâ. Atanya hokom iyâ. Padahal kèng, iyâ, sèrèng ta' ngartè, padâ ta' ngartè nang gini kan. Ta' ngartè. Ka Umar sanèka, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman sanèka jhughân, Sayyidina Utsman. Mator, "Utsman, kadhi napa hokomma ka'dinto, ka'dinto, ka'dinto?" Ah, tapè orèng ngaloyo pon lemmes. Iyâ, hokomma sareng Sayyidina Utsman. Ta' ngartè Sayyidina Utsman pon. Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, dhâ-kendhâna tanya hokom, dhudhu ta' kowat lapar." Maka Rasulullah, "Iyâ, terros ghâllu," jawab Rasulullah ka dâlem, mondhut korma, "Yâ, dhâ'âr ghâllu, kakan ghâllu." Apa pertanyaan? "Bhunten Rasulullah, ampon marè pon pertanyaan abdhina." Bilâ marè ngakan? Mon Rasulullah ngartè, sè paham manabi Kanjeng Nabi. Jhâ' kèng cè' lapar. Sè laèn ta' ngartè, bhunten. Coma ta' sampè' mènta. Jhâ' sakèng mator ka Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. "Sayyidina Utsman, abdhina cè' lapar, nyo'on." Èparèng, pagghun, èparèng, èparèng. Lha, ka'dinto sè èjâgâ. Abâ' èjâgâ, jhâ' sampè' mènta ka orèng. Maskè ta' nolak, bhunten, mon èparèng. Lha, ka'dinto sè èjâgâ. Insyaallah. Orèng Madhurâ mangkèn, rèng Indonesia terutama kan sami sareng saka'dinto, yâ. Ajâgâ. Ajâgâ. Jhâ' mon bâdâ pendataan. PKH. Napa nyamana? Cerita apa dia mending, kan? PKH, napa kabbhi? Mbah Junggal lu. Makè sè soghi, Pak, anu kabbhi. Ollè, ollè, ghi. Daftar. Daftar. Ngghi, bagus, bagus, bagus. Menuju. Ngghi, ta' maso' ka sè ghellâ' itu kan, ngghi. Ta' maso' ka sè ghellâ'. Ajâgâ, napa nyamana? Ajâgâ iffatun nafs, ya. Ya Allah. Rajâ atè, rajâ atè. Carana Rasulullah saka'dinto, Kanjeng Nabi dhimèn. Sampè' kalowar dhâbu Kanjeng Nabi, ngghi. Itu sè èbângon Rasulullah. Sènga' bâ'na, "Wa la takunu kallan 'alan nas," dhâbu Kanjeng Nabi. "Al-mu'minul qawiyyu." Sakèng mangkèn, freezer bi' Kanjeng Nabi. "Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu indallah minal mu'minid dha'ifi. Wa fi kullin khairun. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jiz. Wa la takunu kallan 'alan nas." Itu dhâbu Kanjeng Nabi. Mukmin sè kowat, seorang mukmin dhâddhi orèng sè kowat, kowat ilmu, kowat aghâma, kowat, kowat, mana, penting lah kowat lah dulu. Itu lebih baik dan lebih èkacintai sareng Allah ètèmbhâng orèng sè lemah. "Wa fi kullin khairun." È dâlem segala sesuatu yang terjadi, dia khairun, bhâghus kabbhi. Dhâddhi, èberri' soghi bi' Allah bhâghus, èberri' seddheng bi' Allah bhâghus, èberri' tandhi' bi' Allah bhâghus. Èto dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ihris ala ma yanfa'uka." Sènga' dhâbu Kanjeng Nabi. "Ihris, bersungguh-sungguhlah dhimèna kabbhi. Ongghuwânna bâ'na kabbhi rèya, ala ma yanfa'uka, terhadap sesuatu yang bisa memberikan manfaat ka bâ'na." Jhâ' ngantosan ka orèng. Jhâ' ngantos paparè ka orèng. Ayo berbuat yang bisa memberikan manfaat. Maskè sakonè'. Wasta'in billah. Èto dhâbuna Rasulullah. Jhâ' kaloppaè dâlem segala sesuatu kalakona bâ'na jârèya. Wasta'in billah. Nyo'ona tolong dhimèna kabbhi dâ' ka Ghustè Allah. Jhâ' kaloppaè. Èto dhusah. Nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Wala ta'jiz. Wala tu'jiz wa fi riwayah. Jhâ' sampè' bâ'na rè dhâddhi orèng sè apes. Otabâ èapessaghi. Abâ' mon mènta kan apes. Èto sahabat. Padahal orèng ta' andi' ka'dinto sahabat lambâ'. Padahal ta' andi'. Apes. "Wala takunu kallan 'alan nas," dhâbu Rasulullah. Bân jhâ' sampè' dhâddhi bâ'na kabbhi rèya kallan 'alan nas, beban bagi manossa, bagi orang lain. Jhâ' sampè' dhâddhi beban. Sadi' ta' andi'na. Nah, ka'dinto. Semangat para sahabat, jhâ' sampè' sèngko' dhâddhi beban. Samampuna engko' kodhu endâ'. Maskè dalam perang. Sahabat sè noro' perang ka'dinto, bânnè soghi kabbhi kaangghuy biaya. Lah, dhimèn biaya perang itu biaya sendiri, sènga'. Bânnè transmigrasi, ghi mon transmigrasi sinaè dâri ka'dinto entar Kalimantan lambâ' kan bâdâ transmigrasi lambâ' ka'dinto. Bâi kadhâ' ka'dinto salaghi èpamangkat gratis, dâpa' ka'dinto èberri' sabâ. Ènto perrangnga. Mampu 3 arè, mangkat èghibâ sè 3 arè. Sè pentèng ko' ta' marèpot orèng laèn. Lah, ka'dinto lho. Semangat ta' marèpot orèng laèn ka'dinto sè èbângon bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Carana Rasulullah, carana. Èngghi èsiasati Rasulullah. Sè Rasulullah ghi sè pon nabbhi nyamana. Pènter. Fatona Rasulullah. Bi' Rasulullah saka'dinto, Pak. Bi' Rasulullah, "Ajjilul asya qoblal isya. Ajjilul asya qoblal isya." Dhuliyân makan malam qoblal isya, sabellunna asholat isya. Sahabat mon sholat isya kan dimma? Ka masjid sabbhân ka'dinto. Ghi bâgi mangkèn kan sami ka masjid. Itu penting, abdhi sè ngajunan ka masjid penting itu. Karena di Rasulullah lambâ' itu. Papakonna Rasulullah. Rasulullah, bi' Rasulullah èpakon, "Ajjilul asya qoblal isya." Adhâ'âr malem ghâllu. Qoblal isya, sabellunna sholat isya. Ngakan bân keluargana ghâllu. Dhâddhi sahabat itu marè sholat maghrib, palèngan ngakan ghâllu. Ternyata, ternyata kan itu. Itu ajaran Rasulullah. Selain strategi, ternyata dalam ilmu medis kedokteran mangkèn, adhâ'âr marè isya itu yang ideal. Mon ngakan lèbât malem la kol 9, kol 9, kol 9 lèbât, itu cè' pon nopo', nopo' panyakèt. Nah, ka'dinto. Itu Rasulullah. Ternyata, nah, itu secara medis. Yang kedua, Rasulullah, kenapa ka'dinto ma' ajjilul asya qoblal isya? Dhimèn ka'dinto, cè' ka'dinto. Mon marè adhâ'âr sakeluarga, malèman, ngakan, ngakan, ngakan sakeluarga, marè adhâ'âr bâdâ karèna. Cokop rèng sè orèng, saporsi, cokop duwâ', cokop tello'. Ka'dinto èbhâkta ka masjid. Lambâ' kan mon karèna dhâ'ârân kan bârui. Ètèmbhâng bârui èghibâ ka masjid. Itu masjid itu bânnya' dhâ'ârân di para sahabat, rè karèna dhâ'ârânna. Èparèngè ka pasèra? Èparèngè ka sahabat-sahabat Rasulullah sè ta' andi'ân, sè kasokan adhâ'âr. Dhâddhi ka'dinto Rasulullah lambâ'. Si sahabat marè adhâ'âr, rè karèna ka'dinto èbhâkta ka masjid. Èparèngaghi ka ahlus suffah, ka kancana Sayyidina Abu Hurairah bân sasarengan ka'dinto. Parèngaghi, to, sèttongnga bhâkta duwâ', sè laèn karèna bhâkta tello'. Akhèrra ghi' mèlo kabbhi ka'dinto. Mèlo kabbhi ka'dinto. Insyaallah sami bân orèng mangkèn. Sè andi' kulkas mangkèn polana. Mon bâdâ rè karèna maso' ka? Kulkas. Ah, kadhâng ghi' Pa' Aris, Pa' Aris tapongkor, ghi' bâdâ. Wah, enjâ' nyaman anga' rè, waduh, ya Allah. Kita mèlo tetanggana ka'dinto, Pak. Sè tadi. Tapi sè pon kadhi ka'dinto anu lagi. Tapi punten, ngèrèng. Sè pertama ngèrèng abdhina sareng ajunan. Tapi bânnè pas ta' ollè, sè ka'dinto. Kita itu lebih suka memberi, abri manfaat, gitu kan. Wasta'in billah wa fi kullin khairun. Nah, itu. Wa fi kullin khairun. Ihris ala ma yanfa'uka. Bersegeralah, bersungguh-sungguhlah terhadap apa yang bisa memberikan manfaat kepada kalian. Itu dhâbuna Rasulullah. Dhâddhi abâ' itu semangatnya bânnè ngantos. Semangatnya ka'dinto bârâmma kok sè bisa bhânto orèng laèn. Nah, ka'dinto para sahabat yang dibangun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mèlana abdhina sareng ajunan maso' neng NU kadhi ka'dinto, jam'iyah Nahdlatul Ulama, ghi ka'dinto semangat. Semangat abâ' bârâmma bisa maodi organisasi, bisa abhânto orèng laèn. Cuma manabi bâdâ sombangan sakonè' aja. Lebih anggap semangat ka'dinto. Anggap semangat ka'dinto. Kenapa? Engko' pola bhâjâng bâk teppa' sakonè', arèya sèttong arè. Nah, semangat. Semangat zakat, semangat berinfak, dan lain-lain. Ampon. Ka'dinto tello'. Sè dhâddhi dinul qayyimah. Kuncina, saripatèna, sakalè mangkèn, patèkanèna dâri aghâma sè teppa' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat sè nomer 2, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ka'dinto, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Bahas mangkèn, "Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim." Insyaallah, pola ngibâ mangkèn polè, sampèyan. Mungkin ka'dinto saos sè bisa mator abdhina, ka para ajunan, ka'dinto ampon para sajjhâm ka'dinto. Mungkin beri Yasin sajjhâm sana. Ampon mator sakalangkong sè bânnya', moghâ-moghâ bâdâ manfaat bân ghunana ka sareng ajunan sadhâjâ, bân moghâ-moghâ bân sareng ajunan ka'dinto ponapa èparèng kakowadhân, kamampuan sareng Allah, kaangghuy dhâddhi orèng sè bhâghus, kaangghuy dhâddhi orèng sè bisa araksa abâ', ajâgâ nama baik abâ', bân moghâ-moghâ bân sareng ajunan ngaollè syafaat dâri Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong, wa akhiran hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.